mise Linda NicLeòid agus tha aon dàn ann a tha uabhasach cudromach dhuinne mar theaghlach, agus 's e sin Mar Chuimhneachan air mo Mhac Ghràdhach le Mòrag Sheumais Bhàin, Mòrag Dhòmhnallach no Auntie Mòrag. 'S e bàrdachd baile bu mhotha a bha mi a' cluinntinn, agus mar as trice 's e òrain a bh' annta. Bhiodh mo sheanair a' gabhail tòrr dha na h-òrain a rinn bàird Bhaile Shear. Bha measgachadh de chuspairean am measg a' bhàrdachd a bha sin. Rudan gu math èibhinn, rudan gu math tùrsach cuideachd. Ach tha mi a' smaoineachadh an rud a dh'ionnsaich mise bu mhotha co-dhiù, 's e faclan ùra, briathrachas ùra nach bithinn 's dòcha air a chluinntinn o latha gu latha. Chaidh an dàn seo a dhèanamh ann an 1969. Bha dithis chloinne aig Auntie Mòrag, Seumas agus Effie, agus bha Seumas air falbh ag obair aig an àm, bha e ag obair do Ghníomhachas na h-Ola. Thàinig naidheachd gun robh ceann goirt uabhasach air a bhualadh 's gun robh e air a dhol a laigse leis, 's gun deach a thoirt dhan ospadal. Dh'fhàg i Uibhist, thàinig i a Ghlaschu, ach cha robh passport aice, is mar sin bha i a' feuchainn ri passport fhaighinn ann an cabhag eadar dealbhan is na foirmichean a lìonadh, is gu mì-fhortanach cha d' fhuair i thuige ann an ùine. Agus ann às dèidh dha bhith air a thiodhlacadh a rinn i an dàn a tha seo. Airson faochadh fhaighinn, airson neart fhaighinn. Bha Auntie Mòrag nam chuimhne riamh cho toilichte. Is mar sin nuair a leugh mi an dàn a bha seo, is mi a' rannsachadh òrain, dìreach thòisich mi a' caoineadh, is cha b' urrainn dhomh stad a chaoineadh, oir cha b' urrainn dhomh creidsinn gun robh i air a leithid fhulang. Bha i riamh a' bruidhinn air a creideamh, agus anns an dàn tha i tionndadh gu creideamh, agus mura b' e a creideamh, chan eil mise a' smaoineachadh gum biodh i air faighinn seachad air seo. Tha mi a' smaoineachadh nuair a tha cuideigin a' fulang bristeadh-cridhe mar siud, no tachartas mòr nam beatha, gu bheil faochadh ann a bhith a' sgrìobhadh agus ann a bhith dìreach a' còmhdach, a' dòrtadh d' fhaireachdainnean a-mach ann an rud coltach ri bàrdachd, agus gu bheil faochadh agus neart a' tighinn às a sin. Mar Chuimhneachan air mo Mhac Ghràdhach le Mòrag Sheumais Bhàin. 'S ann air a' chiad mhìos dhen bhliadhna ùr a fhuair mi sgeul mo chràidh, gun robh mo mhac an trèana neart air tuiteam sìos gu làr, le cridhe trom 's na deòir a' ruith, chan fhaighinn fois no tàmh, bha astar cumhainn gam chumail uaidh 's cha ruiginn soir mo ghràdh. Bha mi fhèin naidheachd tric, ma bha cha b' ann na b' fheàrr. Bha Seumas bochd a' sìor-fhàs lag measg lìthean gu leòr. Cha b' urrainn dhòmhsa stad an seo ach dh'fhalbh mi air a thòir, 's chum lagh na rìoghachd mi air ais, 's chan fhaighinn-sa na chòir. Bha pàipear geal a-null 's a-nall is riaghailtean gu leòr. Mo dhealbh ga iarraidh dubh 's an geal is faoineasan ro mhòr. Ach madainn mhoch an dèidh seo, 's ann dh'fhàg e tìr nam beò, thug Dia nan gràs bhuam mac mo ghràidh, 's e fhèin a b' fheàrr air còir. Ach thug e dhòmhsa neart airson mo chrois a chumail suas, is gheall e dhomh nan dèanainn seo nach caillinn-sa mo dhuais. An Crìosdaidh Eòb, an duine bochd, na thachair ris do chruas, bha air a lot le creachdan goirt ach mholainn Dia tha shuas. Dh'àithn e dhuinn a rèis a ruith le foighidinn gu ceann, ar sùil a chumail suas ris fhèin gu ruig sinn an-diugh thall. An saoghal bochd tha bhos an seo, chan iarr sinn fuireach ann, oir dh'ullaich e dhuinn àite as fheàrr 's co-dhùnaidh mi mo rann. Son lethbhreac dhen dàn seo ann am Beurla agus Gàidhlig, faicibh www.bbc.co.uk/alba.